Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no muaj ib tug me ntxhais nws nyob rau huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Nws hais tias kom kuv muab nws zaj paj huam lossis nws zaj dab neeg me me puav no coj los fij ncaj qha mus rau nws tus me hluas nraug uas mus ua tub rog es nws siab siab phem, siab siab dub, niag qia qia dub no na. Ces nws hais tias, hmoov zoo, hmoov zoo kuv me hluas nraug, uas koj nim muab kiag koj lub siab phem siab ntais ntuj, koj lub niag siab dub siab noj nyoos siab haus txiv, koj lub siab niag qia dub siab nplaum coj los qhia kuv ua ntej. Yog tsis li ntawd lwm hnub kuv yuav tau koj mas ntshe kuv yuav puas kuv lub cev nkauj xwb, kuv yuav puas kuv lub neej rau koj dawb dawb xwb os niag tsov tom, niag siab dub. Nws hais li no na, kuv me hluas nraug, tam sim no ces ntshe kuv yuav muab koj hu kuv me qub hluas nraug. Yog hais tias koj zoo zoo, ntshe kuv nim muab koj cim rau hauv kuv nruab siab mus tas ib sim neej kuv nim tsis nov qab. Tiam sis siab phem li koj ces ntshe hnub no kuv yuav muab koj nov qab kiag. Kuv pom koj ntshe kuv twb tsis ntsiag ncaj koj, me nraug Hmoob siab dub. Kuv tseem nco tau muaj ib hnub peb mus kawm ntawv, thaum ntawd peb mus kawm ntawv rau tim peb huyện. Nyob rau hauv peb lub huyện ces kuv mus txog, kuv thiab peb ib cov nus mus kawm ntawv ua ke, ces hnub ntawd kuv mus kawm ntawv los txog ces lig lig lawm, ces twb yuav npaj rov qab mus kawm ntawv ces kuv tsis tau khoom, mus rau ntawm peb qhov chaw pw mus yuav tshuaj coj los zawv taub hau, mas tseem mus ntev mam li mus txog ces kuv tsis muaj tsheb thiab. Ces kuv thiaj khiav khiav mus xauj ntawm kuv tus nus, peb tus nus uas nus kwv tij ntawd. Kuv hais tias, tij, koj puas muaj tshuaj zawv taub hau? Twb yog kuv tsis muaj tshuaj zawv taub hau es koj kam ces muab koj cov ib pob rau kuv zawv es ib chim kuv mus yuav tau los ne ces kuv mam li muab rau koj, es kuv mam li them ib pob rov qab rau koj na, kuv mam li ntxiv rov qab rau koj no ces kuv tus nus twb tsis tau teb kuv, ho kuv tus hluas nraug no ces nws nyuam qhuav tuaj nrog kuv tus nus lawv nyob ces nws tias, ab tus muam, koj tsis txhob xav li cas os na, kuv muab kuv pob rau koj, kuv muab kuv pob rau koj es koj ua kiag kuv tus hluas nkauj os na, es koj tsis tas ntxiv rov qab rau kuv lawm os no ces kuv txawm cia li txais nws pob tshuaj coj mus zawv kuv lub taub hau lawm. Ces txij hnub ntawd los ces wb sib tham sib hlub, tej hnub mus kawm ntawv los txog nws tuaj nrog kuv nyob, tej hnub mus kawm ntawv los ces tsis tshuav ntawv yuav rov qab mus kawm es yog lwm hnub mam rov qab kawm ne ces nws hu rau kuv hais tias, Paj Zuag, koj tuaj es koj nrog kuv mus, wb mus ua si nawb no ces kuv tias, li ntawd no ces wb cia li sib sau ntawv thiab sib nyiam sib muaj siab wb pheej mus ua si li ntawd. Ces kuv nyiam nyiam nws ces peb sib sib tham, wb tham tham tau ntev ntev lawm, ntshe twb yog ob lub los peb lub hlis ntawd. Ces peb so ntawv na, ces peb so ntawv ces kuv rov los tsev, ces kuv rov los nyob nyob ces ua cas muaj ib hmo caij tsheb tuaj nrov nrov, caij tsheb nrov nrov tuaj txog rau pem peb qaum tsev ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ob leeg, ib leeg nyob ib lub, ib leeg zaum ib lub tog nyob rau ntawm peb lub qhov rooj ces nws tuaj txog pem kev ces kuv tias los tsev mas, los saib peb os, los nrog peb nyob, los wb sib tham rau ntawm peb ntug qhov cub no xwb los mas. Ces nws npau npau ces nws npau npau ces nws tsis kam los ces nws caij tsheb khiav rov qab lawm. Nws mus mus ib chim ces kuv rov qab hu xov tooj caum qab ces kuv tias los mas. Nws tias ab, koj niam thiab koj txiv nkawd nyob rau ntawm koj es kuv txaj muag dhau na. Kuv tias ab, los mas, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb pw tag os, lawv yeej tsis hais li cas rau koj li mas na. No ces nws caij tsheb rov qab los txog rau ntawm peb qab taug. Nws los txog ces nws los nrog kuv nyob nyob, wb nyob nyob, ces nws rov mus nws pheej rov qab tuaj tham kuv. Nws rov mus nws pheej rov qab tuaj tham kuv ces muaj ib hmos ces nws hais rau kuv hais tias, hmo no kuv tuaj tham koj thiab kuv tuaj ntsib koj na. Ces kuv tias, aw, tuaj mas. Nws tias, kuv muaj ib lo lus xav hais rau koj no. Nws hais rau kuv mas nws niam quaj quaj rau kuv. Kuv tias, aw, kuv tsis xav li cas os, koj tuaj txog koj mam li tham qhia kuv los yeej tau los mas. No ces nws tuaj txog, nws hais tias, Paj Zuag, kuv yuav mus ua tub rog, kho kho kuv siab, kuv nco nco koj es kuv tsis xav mus li os Paj Zuag. Kuv hais tias, koj kav tsij mus na, kuv nyob kuv yuav ua lub siab ncaj, kuv yuav mam li tos koj thiab tsis tas li ntawd los kuv tseem kawm ntawv thiab, koj kav tsij mus. No ces nws quaj quaj, nws nrog kuv nyob, ces nyob nyob ib hmos tag kis yuav pom kev ces nws mus tsev lawm. Nws rov mus ces nws mus ua tub rog. Nws mus ces kuv nco nco nws tshaj plaws li, xyov nws mus, xyov nws mus es nws puas nco kuv, cas kuv nyob es kuv yuav nco nco nws tag npaum. Muaj ib hnub ces kuv hais tias, nws hais rau kuv hais tias, kuv mus ua tub rog lawm es kuv nco nco koj es koj tuaj saib kuv. No ces kuv thiab peb tais hluas muaj ib tug ntxhais thiab nws kuj muaj ib tug hluas nraug mus ua thab ham thiab. Mus ua tub rog ces nws thiab kuv thiab peb nrog lawv cov nkauj muam thiab lawv niam lawv txiv mus saib. Mus ces peb mus thaij thaij duab sib sib nco, thaij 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 duab ces yuav tsaus ntuj ces peb rov qab los tsev lawm. Peb rov qab los tsev ces rov los txog tsev, kuv nco nco nws rov los nyob ntev ntev cas tsis hnov nws hu xov tooj. Ib tsab xov tooj los nws tsis hnov hu, ib lo lus zoo los tsis hnov hais. Ces muaj ib hnub kuv nyob nyob ua cas xov tooj nrov nrov, ces kuv thiaj li mus txais xov tooj ces nws hais rau kuv tias, Paj Zuag, koj nyob li cas lawm os? Kuv tias, Ntaj, ua cas tav no es koj mam li hu los rau kuv? Cas koj siab phem ua luaj, ntshe koj tsis hlub kuv lawm. No ces nws hais rau kuv tias, Paj Zuag, kuv tseem hlub koj, kuv tseem hlub koj li qub, tiam sis yog kuv tsis muaj sij hawm thiab peb tsis tau nqa xov tooj es kuv thiaj tsis hu rau koj xwb os, tsis txhob quaj. No ces kuv hais tias, kuv ces quaj quaj, ces kuv yeej tham tsis tau ib lo lus rau nws li. Kuv quaj quaj ces txij hnub ntawd los nws mam li hu xov tooj, nws mam li hu los tham kuv ces nws cov phooj ywg pheej hais rau kuv hais tias, kom es tsis txhob tham hluas nraug, ib tsam nws muab kuv ncaws no ces nws tau kiag nws cov phooj ywg lo lus no, nws pheej hais rau kuv hais tias, koj nyob tsev koj tsis txhob tham hluas nraug na, koj tham hluas nraug ces kuv muab koj ncaws los mas. Nws pheej hais li no. Nws niam hais hais li no los kuv xav tias ntshe yog nws mob mob siab es nws lam hais rau kuv xwb. Ua cas tau ob peb hnub tom qab wb twb tham tau muaj li ob xyoos ntau no, kuv tseem nyob tos nws, kuv tseem nyob ua nws tus hluas nkauj. Ua cas kuv thaij thaij duab, kuv muab kuv cov duab tso tso ua si, ces muaj muaj ib cov hluas nraug thiab ib cov phooj ywg pheej comment tuaj rau kuv cov duab ces nws cia li hu xov tooj los ces cem kuv, nws ntiab ntiab kuv. Nws kom kuv mus yuav txiv ces kuv kav tsij mus tsis txhob nyob tos nws, nws ntxub kuv dhau lawm. Kuv tsis txhob tos nws, txawm kuv tos los nws yeej tsis hlub kuv. Kom es kuv yuav mus yuav txiv los kuv kav tsij mus, yuav noj tshoob ces noj, Yuav txiav xeem ces nws muab kuv txiav kiag xeem. Nws cem cem kuv li no, ces kuv tsis pom qab ua li cas. Thaum ntawd los peb mus noj mov ces kuv muab kuv lub xov tooj tso hauv kuv lub hnab ris, ces peb kuv lub hnab ris, xyov nws tais li cas, nws tsuam thiab ua li cas kuv zaum li cas ntshe kuv qaug cawv dhau lawm los cas. Kuv ua kuv lub xov tooj tawg tag tsis pom kev li ces nws hu tsis tau los rau kuv ces nws hu rau kuv tias ua cas tsis pom kuv hu xov tooj rau nws. Kuv hais tias kuv lub xov tooj tawg tag lawm yuav kom kuv hu tau koj ces yog koj hlub kuv tiag koj xa nyiaj los rau kuv kho kuv lub xov tooj na. Qhov no kuv lam dag nws xwb. Peb tsev neeg thiab kuv niam thiab kuv txiv peb tsis yog ib tsev neeg txom nyem. Kuv txiv los kuv txiv yeej txawj txawj khwv nyiaj, kuv niam los kuv niam nquag nquag ua teb, peb yeej muaj noj muaj haus muaj tsev nyob muaj tsheb zoo caij lawm. Tiam sis qhov kuv hais no ne ces yog tias kuv lub siab hlub hlub nws, es kuv hais li ntawd seb nws puas hlub kuv. Kuv hais li ntawd ces nws tias yog li ntawd, nws mam li xa nyiaj los rau kuv, thiab nws yuav tau ib tug me ab dais paj xa nrog nws cov nyiaj uas 500 txhiab coj los rau kuv. Ces kuv coj mus kho kuv lub xov tooj thiab kuv cov paj uas nws yuav tau ob peb npaum paj thiab tus me ab dais paj ntawd thiab nws 500 nyiaj ces cov paj thiab tus me ab dais kuv tseem muab khaws cia los txog tav no. Tiam sis nws cem cem kuv li ntawd ces nws ntiab ntiab kuv li ntawd ces nws kom kuv cia li xa kiag nws 500 nyiaj thiab coj mus rau nws. Ces kuv quaj quaj ces kuv hais tias yog li ntawd koj tus me ab dais paj thiab koj npaum paj uas koj yuav rau kuv thiab koj cov nyiaj kuv muab xa hauv si tuaj rau koj los. Nws tias tus me ab dais paj ces cia koj yuav koj mus li, ho kuv cov nyiaj ces koj muab xa tuaj rau kuv xwb. No ces kuv tu tu siab li os kuv me hluas nraug. Tuaj kuv me hluas nraug, cas koj lub siab yuav phem ua luaj, koj lub siab yuav nyoos ua luaj, koj lub siab yuav dub ua luaj. Twb yog koj muab koj lub siab phem siab dub siab ntais ntuj siab nyoos siab qhia dub, niag siab lim hiam siab txia ntshav coj los hais rau kuv coj los nthuav rau kuv pom ua ntej. Ces txij hnub no mus los yav tom ntej kuv yuav tu siab nrho, kuv yuav tsis tham tsis hlub koj ib zaug ntxiv los niag ntsej muag siab dub. Tsis yog hais tias tsis muaj koj lawm es kuv yuav tuag, tsis muaj kuv lawm es koj yuav ploj, tsis muaj koj los kuv mob siab, kuv mob siab ces kuv tsuas yog mob li peb lub hlis kuv twb rov zoo lawm. Ho yog kuv yuav tau koj ntshe kuv yuav mob tag peb tiam, ntshe xyov kuv tus ntsuj plig puas yuav mus thawj dua thiab, thiab puas yuav mus thawj tau thiab thiab niag ntsej muag. Ib tug me hluas nraug siab phem npaum li koj kuv yeej tsis ntshaw. Tus me ntxhais no nws hais li no, cov me hluas nraug uas qias qias dub ntawd mas ntuj, tsis txhob yuav mog. Yus yuav tau ces tsam lwm hnub ces nws twb muab yus tsuam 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 es yus twb muaj nws ib plab qe los nws tseem hais tias nws khuv khuv xim nws cov niag phev lwj, nws nim khuv khuv xim nws cov niag quav qau. No ces ntshe yuav tu tu yus lub siab kav liam mog. Me ntxhais, ua ib siab na, koj mus yuav tus no ces ntshe koj yuav mob mob siab mus txog hnub laus, nws yuav tsis hlub koj li os. Muab nws nrauj ncua pov tseg mam li mus tham dua lwm tus uas lawv nyiam yus tshaj yus hlub lawv tshaj. Yuav ua neej thiaj li kaj siab, ho koj tus hluas nraug no ces nws mus ua thab ham es seb nws puas tau ua tus nais loj thiab nws puas tau ua tus tsav nyaj haum os mog. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, thov nej pab txhawb nqa kuv thiab. Nej pab mus ntaus hais tias lub neej nco niam no ces yog kuv tus YouTube. Nej pab caum kuv, es leej twg muaj dab neeg xav xa rau kuv los nej ntaus hais tias